Esta lavadora Whirlpool presenta un ruido extremadamente fuerte al lavar y al exprimir. Una falla muy común en estos modelos, pero que puede empeorar gravemente si no se repara a tiempo. Nos dirigimos hasta la comunidad de Plan de Ayala para realizar el diagnóstico completo del equipo. Comenzamos con el desmontaje superior. Retiramos el agitador y los componentes internos para acceder al sistema de transmisión. En estos modelos, la transmisión es una de las fallas más comunes debido al desgaste interno y la calidad del componente. Esto provoca ruidos fuertes, vibración excesiva y pérdida de funcionamiento. Continuamos desmontando cuidadosamente cada componente para evitar daños adicionales y poder realizar una reparación profesional. Este es el soporte de tina, una pieza fundamental que mantiene estable todo el sistema. También encontramos acumulación de suciedad en el área electrónica, por lo que realizamos limpieza preventiva para garantizar un funcionamiento óptimo. Procedimos con el desmontaje completo desde la parte inferior. Retiramos polea, banda, motor, actuador, embrague, capézate, hasta llegar a la transmisión, que era el componente dañado. Este procedimiento requiere experiencia técnica, herramientas adecuadas y conocimiento especializado. Una mala reparación puede provocar daños mayores en el equipo. Realizamos limpieza completa del equipo y dejamos todos los componentes en condiciones óptimas. Instalamos la nueva transmisión y comenzamos el proceso de armado profesional. Y como siempre, agradecemos la confianza y la excelente atención del cliente que amablemente nos invitó al almuerzo. Resultado final: equipo completamente funcional, sin ruidos y trabajando correctamente. En CRC Soluciones Técnicas, devolvemos la vida a tus equipos.